Iya. Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Nasiam bapa, inang, age ronsi na maposo, baik na adong i gereja on, pakon na berkebaktian han rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita markebaktian, mamuji pasangapkon goranni, marhitei ibadahta sadari on. Ibadahta sadari on Minggu pa-14-kon dobkonsi Trinitatis. Marbahasa Simalungun, model A, hata haporsayaon apostolikum, songon na somal, galanganta boi do itransfer hu bendahara kuriata, pakon marhitei persembahan digital barcode. Dear hubanta haganupan bapa inang, na maposo, sihol ipungkah hita ma ibadahta. Pasirsir hita ma dirinta, panorangni ma saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita ma, Roh do Au hu Bamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Barang ise na manjalosi, hujai do ibere kuasa, ase gabe anak ni Naibata sidea, ai ma na porsaya bani goranni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang. Pansing do Ham, tapi gok dosa do anggo hanami. Tapi ibagas idop ni uhurMu, sirsir do Ham manohu sagala na porsaya Bamu. Halani ai, marhite parsombaonnami on, mangarap do hanami ase papansing janah pabayu Ham ma uhurnami marhite hataMu. Bere Ham ma bannami uhur na hinsah manangihon hataMu, ase ibotoh hanami mangkagoluhkon rosuh ni uhurMu. Jalo Ham ma pamujionnami on, mangunsagahkon idop ni uhurMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita Haleluya nomor 205, ayat 1, 2 pakon 4. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobutan goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhapukkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in. Ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsadaran ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon sidalahi, barang na rongkon sinaboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni ate bangku, na so manlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 337 ayat 1 das hubani 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobei-Mu mansopotkon dosa pakon panlanggarannami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah sihophop hanami. Amen. Tangar hita ma, anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata pasal-pasal hasasapan ni dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 151, ayat 1 das hubani 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Lukas 16, bindu Lukas 16 ayat 1 das hubani ayat 13. Ibasahon hita marsibalos-balosan, hanami ayat ganjil, huria in ayat genap. Limbaga pasal sijolom anakkunsi na geduk. Ihatahon ope homa bani susianni ai, adong ma sada halak na bayak, anjaha adong do sada sijolom anakkunsi bani. Tarbogei ma hubani, na iparbois-bois sijolom anakkunsi ai do artani. Jadi idilo ma ia, nini ma hubani, aha do in na hutangar pasal ho? Patuduh ma paretongan ni na ginarjamu, ai seng tarbahen be ho sijolom anakkunsi. Jadi marpingkir ma sijolom anakkunsi ai ibagas uhurni, aha ma sibahenonku? Ai lopaskonon ni tuanku mando ahu humbani horjangku. Manangkul seng dong gogohku, mangindo-indo mela do ahu. On ma ase ijalo sidea ahu hu rumah ni sidea, anggo lopas ahu humbani horjangku ai. Jadi sada-sada ma idilo sagala paridoan ni tuanni ai hu lobeini. Nini ma hubani na parlobei ai, roh, sadiha utangmu bani tuanta? Balosni, 100 gusi minak. Jadi nini ma hubani, on ma surat ni utangmu, podaskon hundul anjaha suratkon ma 50. Bani na legan use ihatahon, ia ho, sadiha do utangmu? Nini ma, 100 sumpit ome. Ihatahon ma hubani, on ma surat ni utangmu, suratkon ma 80. Jadi ipuji tuan ai ma sijolom anakkunsi uhur na geduk ai, halani pentar ni pambahenanni ai. Ai pandean do anak ni dunia on humbani anak halilaron in marsaor pakon hasoman sauhur. Ahu pe huhatahon ma bennima, pindahi hanima ma bannima huan-huan marhitei mammon na geduk in. Ase anggo bois in, ijalo hanima hu bagas ianan sisadokah ni dokahni. Anggo hatengeran ni uhur halak bani na otik, hatengeran ni uhur do ia age bani na buei. Anjaha anggo geduk ai bani na otik, geduk do homa age bani na buei. Anggo seng hatengeran ni uhur hanima pasal mammon na geduk in, ise ma na ra mangondoskon hanima arta na tongon ai? Anjaha anggo seng hatengeran ni uhur hanima pasal barang ni halak na legan, ise ma na ra mamberehon bannima na dong bannami? Seng tarbalosi sada jabolon dua tuan. Sogamanni do na sada, haholonganni do na sada nari. Hombaranni do na sada, anjaha mapas bani na sada nari. Seng tarbalosi hanima Naibata rap pakon mammon. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding use hita, Haleluya nomor 388, ayat 1 das hubani 3. Jesus na manobus. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita Haleluya nomor 341, ayat 1 das hubani 3. Salom ma hubanta haganupan. Sonari basahon hanami ma tingting na masa pakon na sihol sipamasahon bani kurianta ibagas na saminggu on. Na parlobei, jadwal ibadah. Ibadah Minggu jam 8 pagi secara tatap muka pakon streaming YouTube. Sonai homa ibadah sekolah Minggu na marguru sidi, haganup tatap muka i gareja jam 8 pagi. Na berikut ni sermon majelis, sermon lokal. Hari Selasa tanggal 20 September 2022 masuk jam 19 WIB i gareja secara tatap muka. Na berikut PA seksi inang. PA seksi inang hari Rabu tanggal 21 September secara tatap muka dimulai jam 18.30 na mangidangi ai ma sektor opat secara tatap muka i gareja. Jadwal latihan singer setiap hari Sabtu jam 4 sore i gareja. Na berikut ni partonggoan rumah tangga hari Jumat tanggal 23 September tahun 2022. Sektor sada, na manjabui keluarga Octavianus Hutajulu. Ambilan, Sintua Sepeni Purba. Agenda, Sintua Kuntas Saragih. Doding, Sintua Wan Masdin Sinaga. Sektor dua, na manjabui Sintua J. Ermas Simanjorang. Ambilan, Sintua Sondang Damanik. Agenda, Sintua Jarisman Simarmata. Doding, Sintua Lasmarina Purba. Sektor tolu pakon opat igabung i gareja, i aula gareja, ai ma na manjabui keluarga Chandra Purba boru Sinaga, pakon keluarga Bapak Jaumum Saragih boru Purba. Ambilan atap na mangidangi menyusul bani pas sermon. Pemberkatan pernikahan atap pamasu-masuon partongah jabuon. Sihol adongkonon do pamasu-masuon partongah jabuan hubani anggota kurianta ai ma Frans Tumbuan Munte, niombah ni Bapa Sintua M. Nem Munte dan Ibu Reziani boru Silalahi, hun Jemaat GKPS Cijantung. Pakon tunanganni, Desi Anggraini Siahaan, anak dari Bapak Saud Siahaan dan Ibu Roma boru Manullang, hun Huria HKBP, Resort Perumnas Klender, Jakarta Timur. Bani ari Sabtu, tanggal 24 September 2022, jam 9 WIB, i GKPS Cijantung, tonggohon hita ma calon pengantin, sonai homa keluarga, ase tongtong ipasu-pasu Tuhan. Partonggoan pangapohon. Sihol adongkonon do partonggoan pangapohon hubani tinadingni Bapak Lius Purba almarhum, ai ma Nyonya Rosmani Silalahi, keluarga Lauren Purba, pakon keluarga Walter Sipayung. Bani ari Minggu, tanggal 25 September 2022, dob salosei ibadah Minggu. Na mambaon acara ai ma Sintua Gustina Sianipar. Dear ma haganup kuria ai mandihuti acara on. Partonggoan naposo GKPS Resort Cikoko. Pengurus na maposo Resort Cikoko mangontang haganup naposo GKPS Cijantung bani acara partonggoan seksi na maposo Resort Cikoko, ai ma bani ari Minggu tanggal 25 September tahun 2022, marianan i GKPS Kebayoran. Ipukah jam 14 WIB. Acara partonggoan na maposo GKPS pakon pembentukan panitia Natal na maposo Resort tahun 2022. Dear ma ase haganup na maposo GKPS Cijantung hadir bani acara on. Na berikut ni Pembangunan gerbang gereja. Pembangunan gerbang gereja sedang dilaksanakan renovasi gerbang gereja kita, yaitu donasi dari Bapak keluarga NN. Mari kita doakan supaya terlaksana dengan baik, begitu juga keluarga tersebut. Perayaan 30 tahun GKPS Sijantung. Minggu tanggal 9 Oktober tahun 2022 akan diadakan peringatan 30 tahun GKPS Sijantung. Untuk menyambut acara tersebut akan diadakan beberapa acara, yaitu tanggal 1 Oktober tahun 2022 adalah pra ulang tahun dengan kegiatan senam bersama lansia, lomba catur dan tenis meja untuk seksi bapa, lomba senam irama untuk seksi inang, lomba anak sekolah minggu, dan lomba masak mi gomak. Pakon tanggal 8 Oktober 2022 jam 18 WIB sampai selesai ai ma malam pujian dan ucapan syukur. Halani ai, dear ma haganup jemaat dihut berpartisipasi bani acara sukacita on. Untuk mendukung acara on, iharapkon dukunganta marhitei toktok riap per keluarga ai ma bahat ni 100.000. Tersedia do homa kaos berlogo 30 tahun GKPS Sijantung, hargani 119.000 untuk dewasa, 65.000 sampai 75.000 untuk anak dewasa, anjaha boi do idiah hita i lobi in, lobei pintu masuk gereja. Untuk Bapak Inang na maposo yang minggu lalu sudah melakukan pesanan kaos, kaos sudah tersedia dan dapat menghubungi calon sintua Milda Gultom untuk pengambilan maupun pembayaran. Nah, berikut ni training of trainer. Sihol adongkonon do training of trainer hubani sintua na laho mangajar parguru sidi saresort Cikoko. Domu hujai hubani majelis sintua na martalenta sebagai pengajar, mandaftar ma hubani PHMJ ase ipadihut bani acara program training of trainer on. Baru tolu sintua dope na mandaftar. Nah, berikut buku Simalungun untuk Indonesia. I ruang konsistori adong do buku Simalungun untuk Indonesia na berjudul Milenial Berbudaya. Penulis Triadi Saragih, M.Sn., ase boli hita buku on, hargani ai ma 66.000. Ai ma referensi humbani Pendeta Alex Sitopu, Pendeta Resort Cikoko. Nah, berikut pembangunan balkon pakon renovasi ruang sekolah minggu. Pembangunan balkon dan renovasi ruang sekolah minggu sudah selesai. Tetapi pembiayaan pelunasan pengadaan AC dan renovasi ruang sekolah minggu masih terus diharapkan dari seluruh jemaat. Nah, berikut ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun dan ulang tahun pernikahan untuk jemaat yang berulang tahun di dalam seminggu kemarin. Warta keuangan tanggal 18 September tahun 2022. Kas jemaat, saldo awal 45.011.550 rupiah. Total penerimaan 3.539.000. Total pengeluaran 5.856.500. Saldo akhir kas jemaat 42.694.050 rupiah. Kas pusat, saldo awal 3.241.500. Total penerimaan 2.126.000. Total pengeluaran 0. Saldo akhir kas pusat 5.367.500 rupiah. Kas seksi, badan dan tumpuan. Saldo awal 131.905.731. Saldo total penerimaan 2.929.500. Total pengeluaran 1.397.000 rupiah. Total saldo akhir 133.438.231 rupiah. Kas pembangunan balkon dan ruang sekolah minggu, saldo awal 2.199.000, total penerimaan 0, total pengeluaran juga 0, saldo akhir 2.199.000 rupiah. Kas pengadaan AC gereja dan ruang sekolah minggu, saldo awal 4.344.000, total penerimaan 2 juta, dan total pengeluaran 0, saldo akhir 6.344.000. Kas resort, saldo awal 0, total penerimaan 1.120.000, total pengeluaran 0, saldo akhir 1.120.000 rupiah. Kas pesta olob-olob resort, saldo awal 6.956.000, total penerimaan 1.150.000 rupiah, total pengeluaran 0, saldo akhir 8.506.000 rupiah. Kas ulang tahun ke-30 GKPS Cijantung, saldo awal 0, total penerimaan 14.450.000 rupiah, total pengeluaran 0, saldo akhir 14.450.000 rupiah. Ringkasan keseluruhan saldo gereja, saldo awal 193.657.781 rupiah. Total penerimaan 27.714.500, total pengeluaran 7.253.500. Saldo akhir keseluruhan 214.118.881 rupiah. Ai ma warta keuangan ibanta bani na saminggu on. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal tugas majelis minggu depan, absen kehadiran sermon majelis dan calon majelis, serta update data sensus jemaat dapat dilihat atau dibaca pada e-warta yang dapat didownload melalui grup WA sektor masing-masing atau melalui website GKPS Cijantung. Ai ma warta bani ibanta na saminggu on, jadi martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isomba hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih pakon puji-pujian do tongtong sombahkonon nami hu Bamu Tuhan, bani sogod ni ari on. Na ibadah nami Tuhan bani panorang on na sedang berlangsung, in halani pamujian nami Tuhan hu lobei-lobeimu Tuhan. Tuhan, domma ibasahon hanami ya Tuhan, ai ma warta na masa pakon na sihol simamasahon nami ibagas na saminggu on Tuhan. Sai marpasu-pasu ma Ham tongtong bani rencana ni huriamu Tuhan, ase boi tongtong mardalan in ibagas na dear. Sonai homa ni bani warta keuangan na dob ibasahon hanami Tuhan. Sai marpasu-pasu ma tongtong Ham bani keuangan nami, keuangan ni GKPS nami Tuhan. Ase boi tongtong mardalan keuangan nami on bani kolom ni masing-masing, na marpardomuan hubani huriamu Tuhan. On ma tonggo nami Tuhan, na ipadas hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian humbani Bapa Sintua Aperman Purba. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Tuhan, aku datang bersujud di hadapan-Mu. Dengarlah seruanku, Tuhan, karena kepada-Mu kuserahkan segalanya. Amin. Tuhan, inilah doaku. Ku datang bersujud di kaki-Mu, Tuhan, mohon dari-Mu. Lama ku tinggalkan jalan-Mu. Lumpur dosa dan nista jadi teman sepanjang hidupku. Ya Tuhan, kini ku sadari betapa hancurnya ku jauh dari jalan-Mu. Ya Tuhan, terimalah doaku dan sambutlah permohonanku ini, ya Bapa. Sadarkanlah dan kuatkanlah ku datang berdoa. Kan jalan-Mu. Lumpur dosa dan nista jadi teman sepanjang hidupku. Ya Tuhan, kini ku sadari betapa hancurnya ku dari jalan-Mu. Ya Tuhan, terima doaku dan sambutlah permohonanku ini, ya Bapa. Sadarkanlah dan kuatkan ku mengikut jalan benar. Ya Yesusku. Paima ibogei hita Ambilan Namadear na pinadas ni panditanta, mandoding hita Haleluya nomor 439 ayat 1 pakon 2. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Selamat hari Minggu, Bapa Inang. Bapa Inang na maposo, kuria na hinarga ibagas Jesus Tuhan, hata ni Naibata ambilan malas ni uhur banta bani minggunta sadari on, tarsurat do bani Pasalmen bindu 113, ayat 1 das hubani ayat 9. Kitab Mazmur pasal 113 ayat 1 sampai ayat yang ke-9. Hubasa hata ni Tuhanta, parimbagaskon hita ibagas uhurta bei, nini sonon. Puji-pujian bani Jahowa sihopkop halak na masombuh. Haleluya! Puji nasiam ma ale juak-juak ni Jahowa. Puji nasiam ma goran ni Jahowa. Napuji ma goran ni Jahowa, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Humbani hapoltakan ni mata ni ari, das hu hasundutan, sai tarpuji ma goran ni Jahowa. Timbul do Jahowa i atas ni sagala bangsa, i atas ni sagala langit do hamuliaonni. Ise ma doskon Jahowa Naibatanta i nagori atas atap i tanoh on? Na marparatas i babou, anjaha na maratap dompak toru, na pajongjong halak na madorun humbani orbuk, anjaha na pagijangkon halak na masombuh humbani hubang. Laho pahundulhonsi rap pakon halak na sangap, rap pakon halak na sangap ni bangsani. Ia do mambahen boratan rumah parinangon na lambang, gabe inang sibuei anak, gok malas ni uhur. Ai ma dasni. Naibata pajongjongkon halak na madoyuk. Tuhan menegakkan orang yang hina. Saudara, bapa inang, kita ganup na hinargai bagas Jesus Tuhan. Kita bersyukur sekali bahwa gereja kita, gereja atau komunitas tubuh Kristus sama sekali tidak melegalkan itu yang disebut dengan kelas-kelas ni jolma. Ada kelas yang sangat penting, anggo pori istilah ibarat kita naik pesawat atau kita sewa ge sada ruangan, ada ruang VIP, adong ruang ekonomi, porini kelas ekonomi ondi, tapi adong do homa ruang na ginoran ultra VIP. Itu memang secara pendanaan jauh lebih mahal. Jauh memang lebih menggunakan dana yang lebih. Ai mase santabi hubanta, ya, sudah bagus sebenarnya negara kita. Kita membangun na ginoran, bapa inang na maposo nami, gotong royong itu. Lewat kita sebut saja BPJS. Tetapi memang lang boi lang, kita harus jujur. Ketika laho ibuat tindakan, maka anggo BPJS mungkin kita masih masuk daftar antrian, menunggu. Sementara situasi sudah begitu memerlukan tindakan yang lebih intensif domu hubani, kalau itu kita sebut soal sakit penyakit. Tapi marhite semangat kegotongroyongan, sebenarnya haganupan hita, haganupan halak na i Indonesia on, aha do, bangsa Indonesia on, saling peduli antara yang satu dengan yang lain. Lang huboto Cijantung on, yakin do au, domma anggota BPJS ganupan on. Ya, tetapi halani kadang-kadang, bapa inang, lang sabar paimahon, ai mase perlu dana tambahan. Mari kita fokus pada khotbah kita, bapa inang. Ada alasan yang istimewa. Ada dasar yang begitu kokoh. Mengapa orang percaya harus bersyukur? Mase halak na porsaya bani Tuhan, hidupnya dia berikan untuk memuji Tuhan. Alasannya apa? Aha do parsoalanni? Aha do onjolanni? Bagaimana bisa memuji Tuhan? On hape sada pangajarion na porlu banta domu hubani firman on. Jawaban mengapa orang percaya, bapa inang, memuji Tuhan bukan karena apa yang dia rasakan, tetapi apa yang Tuhan itu lakukan. Jadi lang lobei aha na iahapkon hape. Kalau bapa inang masih menunggu, kurasakan dulu, baru aku memuji Tuhan. Kadang-kadang kita terlambat laho memuji Tuhan. Onjolan pertama sekali yang harus kita imani, kita pahami, kita syukuri adalah apa yang Tuhan lakukan. Jadi bayangkon ham da, anggo porini na boritan on, anggo malum do lobe, Ase ia mamuji Tuhan, ra do dokah ope ia paimahon. Dia masuk dalam daftar tunggu. Tapi anggo ibotoh ham, didengar Tuhannya aku. Itatap Tuhan do au. Tuhan tidak mendiamkan kesakitanku. Maka di sana sudah bangkit itu aliran darah pemujian itu. Hidup memuji itu. Ai ma ase lang hasil, bapa inang, na boi mambahen halak mamuji pasangapkon Tuhan. Kita bersyukur sekali lagi gereja yang adalah tubuh Kristus dilarang secara alkitabiah membuat manusia punya kelas. Ilarang do jemaat Cijantung on, tidak dipersoalkan oleh gereja ini, majelisnya, atau siapapun. Lang adong iatur ijon tempat duduk, bagi kita sama saja. Anggo banta, ya lang hubotoh, lang adong da hita on da. Ham lang boi hundul ijai da, ham lang boi ijon, ijan ma ham da. Lang adong pala penerima tamu i lobei ai memverifikasi. Coba masukkan dulu berapa pendapatan. Cek, cek, 1.700.000, hujan. Sadia pendapatanmu? 17.300.000. Iya, i atas ai ma ham. Lang adong. Gereja bahkan menentang praktek-praktek yang seperti itu. Kenapa? Karena Allahnya yang tinggi mau tuh datang merendahkan diri. Yang jadi persoalan sekarang, Bapak Inang, Tuhan mau turun, manusia meninggi. Tuhan merendah, manusia meninggi. Dan saya sedih sekali, adong do hubotoh sada komunitas gereja. Karena orang-orang hebatnya, orang-orang berduitnya sombong, yang miskin pun ikut sombong. Yang berduit wajar dong kalau pagi makan ikan mayung, sore ayam bakar, malam hanya rendang jengkol. Wajar do kan? Orang miskin pun wajar, tetapi tidak mesti seperti itu. Anggo na bayak dong sisombongkononni, na masombuh lang adong sisombongkononni. Apalagi gunahon ambilan sadari on. Samanya kita di hadapan Tuhan, bro. Lang boi sonai, emosi hita mangidah. Tapi Bapa Inang salinari, betapa berharganya kehidupanmu bagi Tuhan. Betapa berharganya kehidupanku bagi Tuhan. Saya mungkin pernah katakan bani nasiam, ketika inang pakon amangku marujung goluh, saya kan punya bakat manortor. Tapi saya dipecat guru sekolah minggu. Kenapa? Siapa nanti mengurusi itu nini? Lang adong poli. Ya, apalagi sapari manortor olop-olop sodap do lang sonari kan. Anggo sapari manortor, wah, masuk do aha ai, ganupan sumbangan ai. Tapi halani seng dong banta, ipecat kita. Ai ma ase anggo sonari au dong na sonai ai. Anggo hujumpa au pakon guru sekolah minggu ai, manortor lobei ham ningku. Mase pandita, ase sehat au mangidah ham ningku. Dia mungkin punya pertimbangan, kalau ini disuruh, siapa yang mengurus? Mamikiri gotong pe maharu. Lang ai do. Mamikiri baju, apalagi nanti disuruh sudah seragam. Sulit melengkapi itu. Tapi Bapa Inang, sehikmat-hikmatnya pertimbangan kita, gereja tidak boleh membuat kelas-kelas itu. Gereja harus menolak itu. Au selaku pandita, lang tarjalo au sonai. Santabi bani nasiam, anggo na marminggu, bani panorang ai, boi do sonai age cara pandang ni age majelista age kuria. Pandita, ai anggo na lang ra marminggu in, ulang ra ham mangege, maha do, mangagendai nini. Paturut ham ma hu tanoh in mardalan ini. Naha do na mate boi hu tanoh. Lang boi sonai ningku, mase sonai cara pandang. Lang ra marminggu ai, binahatta do ai. Tapi anggo na ra marminggu ai, Bapa Inang, kadang-kadang memang iklim dunia boleh membuat orang yang rajin dan berbeda ada reward and punishment-nya. Tapi dalam konteks bergereja, kasih itu tidak pernah berhenti hanya karena faktor-faktor seperti itu. Allah turun, Allah merendahkan diri, Allah mau datang bersama-sama dengan kita. Manusia berlomba meninggikan hati. Saya senang sekali ketika ada aspek dalam kesedihan kita, Bapa Inang, i tongah-tongah ni pandemi corona, ya. Saya melihat bagaimana orang kaya, orang hebat, orang miskin, orang yang dekat dengan Tuhan atau tidak sama sekali dekat dengan Tuhan, semuanya mengalami kecemasan yang sama. Semuanya mengalami kebimbangan. Bahkan orang yang selama ini agak sombong tiba-tiba ramah. Ibarat seperti mau jadi calon porhanger, banyak seperti itu ya. Majelis-majelis, ya, atau kami pendeta-pendeta, mase ra ise sai pandita ya, kalau pemilihan, kadang-kadang ada seperti itu. Aspek di pikiran manusia yang subjektif. Saudara, kecemasan itu ternyata bukan hanya milik orang miskin, tapi juga ikut menjadi kecemasan milik orang kaya. Bahwa pandemi itu ternyata bukan hanya perlu mengubah orang miskin, tapi perlu juga mengubah orang kaya. Lang sonai do, haganupan do hita harus, aha do goranni. Apalagi songon hanami, halani marambilan tong, aha do goranni na icolok-colok ai, swab, dob ni hanami sandiri pe, beli ajalah alatnya ningku. Baru icolokkon. Lang dong mahua ningon. Tapi boi do hape salah. Ongga dong hu kurianta pandita santabi. Icolok. Lang. Hape, domma hape luar biasa aha ni ai. Enggak jaminan juga. Tapi balik pada yang saya katakan. Bukan hanya halak na masombuh, na bulinsah Bapa Inang. Tapi bulinsah do homa age halak na marduit. Orang yang berkecukupan juga dilanda demam ketakutan itu. Semua kita dilanda ketakutan ai. Tapi persoalan-persoalan itu, kalau kita melihat banyak sekali aspek perubahan ai dari tata cara pakon ganupan. Tetapi mengapa kalau sekarang mulai lagi perhatikan, apakah corona atau pandemi itu sudah bisa memusnahkan kesombongan manusia? Ternyata belum. Corona itu belum bisa. Lalu kalau sekarang kita mau jujur, pangindoanta ope be Tuhan ase ipaganjang corona on? Lang, magi au pe mabiar do au, sol manggoluh pe au tene. Tapi persoalan sekarang, apakah situasi itu, inang bapa na maposo, bisa mengubah segala ekses negatif kita? Ditukarlah segala yang tidak cocok ai menjadi sebuah nilai baru yang baik. Ai mase, i tongah-tongah ni domu hubani hata ni Tuhan on, kalau masih ada pada hati kita, membeda-bedakan manusia itu dalam arti bukan berarti kita tidak boleh punya teman dekat, teman curhat pakon na legan. Ai nasiam inang pe kan lang ra hubani sembarang halak nasiam curhat. Ia ra gawat gabe jolom halak rahasiamu. Bapa pe sonai do. Ulang ra. Ia ijolom halak rahasianta. Tapi persoalan sekarang Bapa Inang, gereja harus berpihak seperti Allah. Dan orang miskin pun, orang yang hina pun, hina dalam bukan hanya soal ekonomi, hina dalam arti yang lebih luas, apapun itu, mereka harus digerakkan, dibangkitkan, ipuhoi, dihut ma homa bani na mamuji pasangapkon Tuhan ai. Jadi Tuhanta luar biasa tene Bapa Inang. Itu sebabnya kita yang tidak berharga, bahkan kalau kita masuk dalam perjanjian baru, nggak ada nilai kita. Lang adong be pintu bagi kita untuk disebut menjadi pemilik, pewaris daripada kerajaan kekal itu. Nggak ada lagi Bapa Inang. Tapi ra marhitei pangkopkop ni Tuhanta Jesus, gabe ibere hubanta ai ma goluh na manongtong ai, lang uhum na kekal ai menjadi milik kita. Kehinaan kita ada banyak, jadi bukan soal-soal standar dunia saja Bapa Inang. Itu sebabnya ise pe hita on. Saya mungkin pernah bilang sama nasiam, saya dulu orang yang sangat rendah diri, salah saya itu. Marambilan au Bapa Inang, apalagi mula-mula au jadi vikaris, bukan soal apa namanya, faktor baru bolehlah sekian persen, 90%. Tetapi ada 10% sampai sekarang itu nggak bisa hilang dalam diri saya. Apa itu? Pengalaman-pengalaman karena kemiskinan di masa lalu belum bisa menyembuhkanku das hubani sonari. Tapi mulai ma marlajar au, dapot au ma sada jurus, aha ma jurus ai? Ijon ma hupahami, ternyata semua kita sama. Baru saya ingat, dob konsi hubasa buku ai. Oh, nini sonon bani buku ai. Semua manusia, sehebat apapun itu, sekaya apapun itu, sejago apapun jabatannya, dia akan selalu pakai celana dari bawah. Oh, nihurhu. Oh, nihurhu. Oh, nihurhu. Lang adong hape hanami bapa, hanatas mamake calana. Hatoruh do tong. Lang huboto nasiam inang hasamping do mamake ai. Lang huboto. Apakah bisa? Cikeleng langsung terpasang. Semua ternyata. Jadi kubayangkanlah SBY dari bawah rupanya dia, nihurhu. Dob konsi ai bapa si anu, au pe hatoruh ma au. Naiklah, mulailah. Apakah hilang yang 10% itu tadi? No. Apakah yang 90% karena seiring perjalanan waktu, makin matang, makin mengenal tugas, sembuh? Tidak. Cara yang paling ampuh untuk sembuh adalah, saya selalu ingat, ketika dunia tidak menghargai saya, Tuhan pasti menghargai saya. Amin. Ketika tidak ada orang peduli bagimu, Tuhanmu peduli bagimu. Itu yang jauh lebih penting. Lang ai do? Ai do na paling luar biasa. Karena itu, saudara, 10% yang saya katakan tidak lantas hilang. Lang mintor mago, tetapi itu membangkitkan asa. Ketika Tuhan membuka itu kerendahan hati itu, pintu relasi kepada hatimu yang sedang mungkin bimbang, inang, kepada hatimu anak muda yang mungkin sedang galau sekali, nggak tahu mau bagaimana lagi. Lang huboto be songon dia on, nini hita bapa. Lang tardompakkon au be goluhkon. Dob ni lang tardompakkon kita, kita memilih jalan yang salah. Sama seperti raja yang hebat itu. Dia ingin sekali tanah. Ingat ya, siapa nama parinangonnya itu? Idingat nasiam do Raja Ahab ai. Sihol bani ibana tanoh. Lang soloh mangan. Nggak mau makan. Datang istri, salah kasih obat. Dia bunuh Nabot itu. Akibatnya apa? Hukum kekal itu baginya. Saudara, apapun yang membuat kita merasa sendiri dalam hidup, Tuhanmu bersama denganmu. On do na paling perlu banta. Ai mase lang mintor tiba-tiba santabi hita on, anggo laho marambilan misalnya songon hanami pandita-pandita on, anggo laho marambilan hanami bani Natal, oh Natal, PTPN segala macam contoh do on, lang perlu homa pala, anggo hujai ya boi ma 17 buku, anggo hu Cijantung do, baen ma lah hujin Cijantung do nini, perlu persiapan nini, sama Tuhan dosanya itu. Saudara, sama Tuhan dosanya itu. Itu sebabnya ningku nongkan ai, marsiharganan on perlu do. Na partonggoan on pe lang perlu hita marsibalas-balasan. Lang roh ia hu rumahku nini. Maila au iceritahon sada sintua, dua orang pendeta, santabi ijon kawan-kawanku pandita, santabi. Datang sintua bercerita, ada dua orang pendeta, pendeta A dan pendeta B. Pendeta A partonggoan di rumahnya, tapi pendeta B tidak datang. Lalu beberapa bulan kemudian partonggoan di rumah pendeta B. Roh ham holi hu rumah dale, partonggoan rumahta. Lang bangku, ho pe lang roh hu rumahku nini. Jadi ada bolehnya. Ha, kau beli atau kau beli, aduh, kau jual, aku beli. Ai do artini. Nah, lucu nih, percakapan dua orang kawan-kawanku ini ada saksi mata pihak terkait, seorang sintua. Mereka ini mungkin bercanda-canda, sintua ini terkapar. Nggak tahu dia. Hape na dua on marguru-guru do namin on. Padahal banyak sekali orang percaya, Bapak Inang, ketika bilang tidak, padahal iya. Ada ya? Dalam perkataan dia bilang ea, tapi bani parlaho lang. Adong do halak bani parlaho, ya, ihorjahon, age pe hatani lang. Atau sebaliknya. Saudara, mulailah. Buatlah sebuah janji dalam hatimu. Gak apa-apa kalau berganti-ganti orang yang kita doakan setiap waktu. Nggak salah itu, Bapak Inang. Anggo marganti-ganti halak na itonggohon hita bani goluhta. Ai mase anggo ipindo halak ham martonggo, malas ma uhurmu. Ai, atap aha pe lang tarurupi au bani inang ai, bani bapa ai, tonggohon ma hape hubere Tuhan. Tonggohon ma hape hupaondos bani Tuhan. Terserah Tuhanlah. Kalau Tuhan mau memakai semua itu, semuanya boleh. Ai do nini Simalungun, Bapa Inang. Saya ulangi itu. Tidak akan pernah karena ayam berkokok maka datang pagi hari. Tanpa ayam berkokok pun akan ada pagi hari kok. Ya, anggo laho ham hu Alam Sutera lang dong dayok ijai da. Lang ai do? Ya, anggo ibah pasunsang do pandita nai do. Ulang be kabah pasunsang. Apalagi huta ni sintua Tondang. Anggo i Alam Sutera lang dong dayok da. Seng sai maningon martahuak dayok, atap anggo banta ningku tong. Seng sai maningon lalap ribut pitpitona ase roh malam ni hari. Semuanya telah Tuhan atur, siklusnya Tuhan sudah tentukan. Titiknya Tuhan sudah kemas. Sebab Dia yang hebat itu, tapi Dia mau bersama-sama dengan kita. Maka mengapa kita harus tidak mau diubah dan meniru Dia? Mase soh kita lalap. Hita lalap tading bani status quo, tidak mau berkemas, bergegaslah anak Tuhan. Berkemaslah kalau kita pemilik sorga itu. Ulang hatengerak ham bani na, alo, etek da ija atap lang na otik ija boi hatengerak ham bani na banggal, lang nai do nini. Ketika engkau tidak bisa setia pada perkara-perkara kecil, saudara, bagaimana Anda bisa setia pada perkara-perkara yang besar? Maka sekali lagi, tinggalkanlah sebuah kenangan yang indah. Tidak usah, lang porlu ai. Au nongka marduali sompat tongkin pakon piga-piga sintua tene sambil mangopi. Mohon maaf lah ya, bukan aku yang mendatangkan kopi, jadi pori lang pe dapat kopi nasiam, na au ma ai tene. Pandita na minum kopi, semua jemaat merasa enak. Lang ai do? Age pe sipata nasiam minum kopi, hanami lang enak. Saudara, kami bicara tadi sama former pengantar jemaat ya, Bapak Stuaridin. Ya memang kalau salah rumus hidup ini, bisa salah semuanya. Maka itu buat apa sonon? Anggo halak ianggap kita boi paluahkon kita, hape boi do ai use mambaen mago hita, lang ai do kehidupan on. Karena itu teladani saja Tuhan. Mulailah dari apa, internal itu, dari hati dulu. Internalisasi selesai di sini. Lalu mulai dalam lingkup keluarga. Dob konsi ai terbiasa ma hita. Mase ham ra mangkaholongi au nini halak. Karena Tuhanku mau turun bersama-sama dengan aku. Jadi bukan karena aku mau pameran. Lang adong pameran-pameran kemunafikan bani halak na porsaya. Tuhan merindukan yang kita lakukan adalah bagian daripada tanda kita sudah dibebaskan, dimenangkan. Lang adong be persoalan na manakut kita. Karena kita sudah dimutakhirkan dalam data kasih Tuhan itu. Sehingga representatif, teruji kehadiran setiap orang percaya di muka bumi ini. Ai mase lang porlu ipaksa hita niombahta on. Ulang ipaksa hita niombahta on. Maningon songon anak ni halak an. Boritan holi ham, ia pe boritan. Ya, lang porlu ipaksa ai. Maningon bisa kau, Bapak? Nggak apa-apa, memotivasi bagus. Memberikan inspirasi bagus. Tapi ulang ipaksa ham, homa. Bana maningon songon halak an. Ipaksa ham. On ma da Bapa, anggo boi, on ma uli baen parumaen, sonon-sonon ma baen. Lang pala, tonggo boi ma. Tapi perlu kita berdamai dengan semuanya. Ai mase nasiam inang on, hati-hati nasiam. Terlebih na laho paompohon, hati-hati nasiam. Anggo roh niombah nasiam, laho marhajabuan ma pakon boru ni ise, lang pala isungkun nasiam. Anak ni ise, ya kan hak nami do ai pandita, hak nami do. Tapi ulang sampai pala gabe salah. Mungkin bagi inang itu tidak ada apa-apanya, tapi bani niombah ai, ai ma tang sijagonan. Age hulakkon, au ma halak na ipasu-pasu, huhatahon do bani parmusik panorang ai. Ulang ibaen nasiam lagu on holi sanggah au ipasu-pasu, acara adat ningku. Lagu aha pandita nini? Alo-alo inang parroh nami on, on do bangku sijengesan, hansi pe lang pegawai negeri parumaenmon. Ya, mate. Ketika itu dinyanyikan, tondongku yang mengalami kesedihan. Maka siapa yang mau menikah di sini? Ulang dodingkon ai. Apalagi abang ganteng, abang Saragi, lang adong asi topi be bahat na ganteng. Ah, mamben-mamben kelas do nasiam. Ido sintua lumban on hurang ganteng ahon. Tapi baen nasiam abang ganteng, bang Saragi, parsirangan boru Damanik. Sitopu be bahat do na mati. Anggo lang dapotan marga Sitopu. Kadang-kadang lagu itu membuat pemisahan itu. Mungkin kan itu seni saja, Pendeta. Tetapi kalau itu tertinggal, tanap banta, kadang-kadang akhirnya kita membuat definisi-definisi yang salah. Saudara, mari kita lewat firman hari ini kembali membangkitkan pujian pada Tuhan. Manggoluh ma pamujionta ai, dan dasar daripada kita memuji Tuhan, karena Dia mau datang dan aku diberi kepercayaan oleh Tuhan sebagai orang yang sudah ditebus untuk mengasihi orang tanpa batas. Porlu do hita mangkaholongi halak. Anggo bahasa pastoral ni, bahasa keren ni sonon. Adong bahasa keren ni unconditional positive regard. Lang I accept you with one. Halani sungkun kaha boru Sidauru kau, main marbahasa Inggris kan pala sakalimat nini. Alo ningku tene. Tidak boleh kita menerima orang dengan syarat. Saya tahu itu kadang-kadang kita. Kadang-kadang kita ingin dimaklumi orang, tapi kita kadang-kadang sulit memaklumi orang. On ma na boritta inang bapa. Lang ai do? On ma na boritta bapa inang anak muda. Kita mau dimengerti orang, tapi kita sulit mengerti tentang orang. Itu penyakit yang paling fatal dalam diri kita. Ai mase santabi, agama yang lain, ada agama-agama membuat semacam kelas-kelas. Bagi kita itu tidak ada. Banta lang adong ai. Justru kita merangkul. Bahkan orang yang salah pun kita harus perjuangkan untuk kita rangkul itu. Be lang nasiam do. Ai mase bahat do kasus-kasus ketika ada orang berbuat salah, dia membuat tindakan yang merugikan orang. Mencuri itu tidak pernah disetujui undang-undang. Semua hukum tidak setuju itu mencuri. Tetapi ketika kasus itu dibedah, adong case tertentu. Lalu dalam studi kasus itu, ketika dia melakukan sebuah kejahatan, ada pengampunan dan ada pendidikan. Itu sebabnya kita harus mengedukasi orang. Cara mengedukasi yang paling baik adalah kita mempraktekkan apa yang kita sampaikan. On ma kehidupanta. Karena itu, mari kita semua mengalami peningkatan kualitas ai inang bapa. Jadilah kita setia pada yang kecil itu supaya bagi kita diberikan tanggung jawab yang jauh lebih besar. Siapapun kita di Cijantung ini, di GKPS ini, saya harus bilang, di usia 119 GKPS, sudah banyak kok kemajuan kita. Santabi hubanta, dingat nasiam, GKPS sudah membuka jauh-jauh hari, pendeta boleh perempuan, porhanger boi naboru, dob konsi ai, aha pe, ya, na pasti ulang dong koma, kami para inang ini pendeta harus emansipasi, harus kami tingkatkan. Sejajarnya inang pakon bapa, anggo boi hanami ma pengurus bapa nini, ai lang mungkin, ulang koma ai emansipasimu. Alo, ulang halani sejajar nimu so jadi ketua bapa ham. Alo, inang do ham. Gak cocok itu ya. Gak ada pertanggungjawabannya itu. Malaikat pun marah sama kita gitu. Ulang halani emansipasi gabe salah tene. Semangat itu nggak boleh seperti itulah. No, kita nggak membabi buta. Kita harus cerdas, cerdas pikiran, tetapi yang paling utama cerdas secara rohani. Dan keinginan Tuhan yang menebus kita tinggal di sini dan itu kita praktekkan. Mulai tersenyum pada siapapun, tene, mulai ma tersenyum. Lang huboto bapa, tersenyum do ham bani inang? Ra do jarang, au anggo do salah, paima hututup ambilan on. Au anggo huja pe au marambilan, anggo lang diut inang ningku atap daoh au mardalan, maningon husumbah do tong niombahon pakon inang ningku, ase songon na soda perasaan ningku. Ham sonaha bapa, au lang, baen ham sonai ningku. Icoba bada sonai hubani parinangonni. Ai on ma parpudi lopa, ai lo misir ma ham. Gabe hampir terjadi. Ada gorannya ai. Tragedi use lang, tapi karena kita terbiasa lah. Dan ketika Anda bisa menerima orang lain, percaya deh bahwa Tuhan menyediakan banyak orang lain yang akan menerima Anda. Ketika Anda berdoa untuk siapapun, maka di sana, di tempat, banyak tempat, Tuhan menyediakan pendoa-pendoa juga untuk hidupmu. Mari kita bersyukur, kita memuji Tuhan, dan semangat itu inang bapa, tidak boleh hilang sampai pada Maranatha, Tuhan akan datang kembali. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, ipasingat hata-Mu hanami Tuhan, ada fondasi yang kuat, onjolan na gogoh. Mengapa orang percaya harus bisa memuji Tuhan? Ibotoh hanami holong-Mu Tuhan. Bahkan Kau adalah pemilik semuanya. Bamu do hasangapon ai, Ham do sitompa haganup. Tapi ra do Ham roh manohu hanami. Betapa bahagianya kami Tuhan sebagai makhluk, sebagai manusia, na betul-betul masombuh do hanami. Terlebih hinorhon ni dosanami. Tapi Allah mau datang bersama-sama dengan kami. Engkau pulihkan kami Tuhan. Kau berikan relasi yang baik juga akhirnya. Dan sangat tidak relevan kalau hidup nami justru kami lebih mambobahon goluh nami, gabe lang hanami mangkargahon haganup marsibaen-baen ni hanami. Tontu lang hujai hanami idilo, isuruh Ham Tuhan. Tapi maningon gabe halak na boi mangkaholongi ma hanami. Ada banyak sekali hukum dunia, kebiasaan dunia, na boi mambaen hak kewajiban, terlebih bani na masombuh, na madoyuk, na hina Tuhan, itu kadang terabaikan, bahkan hilang, tidak ada perlawanan, tidak ada pembelaan. Tapi tonggo nami Bapa, karena Allah kami menegakkan yang hina, laho betul-betul tongon pajongjongkon haganup hasintongan in. Maka gereja sebagai tubuh Kristus harus dengar-dengaran dan harus menjadi pelaku daripada firman itu sendiri. Tuhan, kami berdoa untuk jemaat-Mu ini. Anugerahkon Ham bani sidea malas ni uhur. Berikan roh kesemangatan ai. Ulang ibagas pandolean, tapi maningon siat tongtong, ai ma goluh na marolop-olop, na marmalas ni uhur, karena Allah terus bertindak dalam hidup kami. Urupi Ham hanami Tuhan. Bapa na ihaholongi hanami, na ihaporsaya hanami. Ipasada hanami do ijon haporsayaon nami martonggo hu Bamu. Manonggohon bapa inang na hinaholongan ni uhur nami, na ibagas proses martambar, apakah tindakan lanjutan domu hubani parnaboriton na idompakkon na hinaholongan ni uhur nami on. O Tuhan, pasu-pasu Ham ma na hinaholongan ni uhur nami ijon, Bapa Alfonsius Saragih, na irawat i Rumah Sakit Adiaksa. Bapa, iondoskon hanami bana, janah tongtong gogoh ia Tuhan, terlebih age keluarga, ase haganup na masa on akan membawa, mambobahon bana laho mangidah holong ampa idop ni uhur-Mu. Jumpah ma hamalumon Tuhan, dompak na hinaholongan ni uhur nami. Secara khusus homa nai martonggo bani age Bapa Erwinsyah Purba, pasca operasi kanker otak Tuhan. Ibotoh hanami do hangaluton ni uhur pikiran ni sidea. Janah sonari bagas proses domma tindakan medis ibuat Tuhan. Padai Ham haganupan in, tapi lobei Ham ma Tuhan kuasa-Mu pamalumhon uhur pikiran ni bapa on. Sonai age keluarga haganup. Margogoh sidea Tuhan. Sanggah ididah sidea holong-Mu, adong ma gogoh homa na mardapot-dapot bani, mambaen lang tading sidea, lang talu sidea, halani parnaboriton on. Ondos hu Bamu ma Tuhan, proses on, pasca operasi on. Kuasa Tuhanlah yang akan menyempurnakan pemulihannya. Martonggo hanami bani keluarga ni Bapa Porhanger nami, inang pakon keluarga, bagas na boritan sidea sonari Tuhan, lang tarbaen pajumpah hanami haganupan sadari on, tapi doa nami, Kau berkatilah keluarga Bapa Porhanger nami, inang sonai age keluarga haganup. Bere Ham hamalumon, halani bahat tumang tanggung jawab, bagas horja age bagas pangidangion tonga-tonga ni kuria-Mu. O Bapa na i surga, Bapa na mangkaholongi hanami. Ijon ibobohon hanami na hinaholongan ni uhurnami haganup, na ibagas proses pemulihan, atap na i rumah ija pe haganupan Bapa Inang ijon. Inang Lukertina boru Girsang, Bapa Sintua Jidin Sinaga, Inang Forliana Rajagukguk, Sintua Emeritus Riahman Saragih, Inang Luyana boru Damanik, Inang Rosdiana Girsang, Inang Deminar Tanjung, Sintua Emeritus Usman Girsang, Inang Tri Mahanani Purba, Bapa Esra Munte, Sintua Reperson Sitopu, na maposo nami Mega Sinaga. Lambin pamalum Ham haganup Tuhan. Lambin marmalas ni uhur haganup Bapa, tarlobih halani hatuaon pakon na legan. Tapi halani ihaporsayai hanami pangajarionmu, panogu-noguon ni Tonduy in, gabe tenger uhurnami iahapkon na hinaholongan ni uhurnami on ma pangarapan bani sidea janah hamalumon in. Tongtong age Ami Saragih pakon Andre Tondang itonggohon hanami Tuhan, ase haganupan on, sidea on boi totap mambobahon pengalaman-pengalaman na berharga hubani keluarga. Tetap dalam iman kami bersyukur dan kami mampu melihat bahwa rencana agung Tuhan adalah sebuah jalan bannami Tuhan untuk terus bisa bersyukur mangidah holong ampa kuasamu. Ase bani na hinaholongan ni uhurnami on, tongtong ma Tuhan, ai ma Tonduymu mangondoskon bagei ni malas ni uhur marhitei na hinaholongan ni uhurnami ijon. Tonggohon hanami ganupan age niombah na marsikolah, na lape sikolah, na markuliah, pasu-pasu Ham haganup Tuhan. Bere Ham tongtong gogoh semangat bani sidea. Na marhorja pe sonai do pangarapannami. Age soal hasoman, domu hubani talup ma Tuhan bagas parrumahtanggaon. Mangajari ma Ham Tuhan bani ganup age na maposo nami. Dan semuanya harus benar-benar merendahkan hati, membiarkan pimpinan dan tuntunan Tuhan. Lalu ketika Tuhan membuka kesempatan itu melalui kami, maka kami harus datang pada Tuhan. Tontu ai ma homa sebuah dasar bagi na maposo nami domu hubani pasal manorihi hasoman ibagas parrumahtanggaon ijon. Sonai do pangarapannami Tuhan, age hubani ganup orang tua nami na lansia. Marmalas ni uhur ma totap sidea di dalam apapun pergumulan mereka. Mereka tidak boleh terus sangkut bani paruntolon-paruntolon ai. Ada banyak sekali harapan mereka, bahkan untuk generasi ginompar ni haganupan Tuhan. Tapi biarlah mereka harus menjadi lansia yang sehat jasmani, tapi juga menjadi lansia yang sehat rohani. Mereka harus lebih dikuatkan, menjadi ai ma sipambobai, bagaimana agar cara khusus ginompar ni boi itogu-togu untuk hidup mengandalkan Tuhan, bukan mengandalkan yang lain. Ai do pangarapannami. Tuhan, kami berdoa juga untuk kuriamu na marulang tahun bani tanggal 12 das hubani tanggal 18 September 2022 on. Itonggohon hanami sidea haganup Tuhan, ase kuasa na humbamu ma laho mangondoskon malas ni uhur na mardapot-dapot use bani sidea. Inang Rosida Saragih, Inang Duma Rumondang Hutapea, Bapa Heri Triamunte, Sofia Mauhur Sinaga, Yosef Allen Situmorang, Jevani Sortalita Simarmata, Bapa Andrison Batora Sitinjak, Simon Ramot Pakoton Saragih, Larissa Putri Saragih, Inang Evi Junita Purba, Hasian Benjamin Purba, Bapa Janaik Damanik, Dustin Yedua, Aloysius Sinaga, Janet Marieta Simanjorang. Biarlah dalam pertambahan usia, kembali kami melihat dalam kerendahan hati, Allah begitu baik, begitu luar biasa, berkarya terus bani kehidupan nami. Semakin dipenuhilah sukacita bani sidea, Tuhan. Dan doa inilah sebagai harapan kami jemaat terhadap haganupan ijon. Age homa bani ulang tahun pernikahan, keluarga Bapa Sintua Repin Sitopu, Inang Risma Tampubolon. O Tuhan, ialah dengan pertambahan usia pernikahan parrumahtanggaon on, semakin keluarga ni Bapa Sintua nami pakon Inang mampu melihat banyak sekali yang Tuhan telah perbuat bagi mereka. Karena itu dalam pertambahan on mereka semakin bersukacita, sonai ganupan niombah, pahompu, semakin marolop-olop, marmalas ni uhur ma. Ai ma pangarapan nami Tuhan. Dan mungkin banyak sekali kami yang di sini, kalaupun tidak tertulis dalam topik doa daripada kami pada siang on Tuhan, apapun beban pergumulan nami, kami tidak boleh kalah, lang boi talu hanami Tuhan. Halani ihaporsayai hanami, iurupi Ham do hanami mandompakkon haganupan on. Kami adalah manusia-manusia, umat pilihan Tuhan, na domma ipilih Kam, domma ipajongjong Kam hanami, janah domma ibere Ham haluahon bannami. Karena itu kami tidak boleh kalah atas apapun. Lang boi hanami lalap sangkut bani hahurangan nami, sebab kami percaya Tuhan memimpin hidup nami. Ai ma pangarapan nami Tuhan. Jadilah kiranya kehendak Tuhan, kehendak-Mu na parrohkon malas ni uhur ai, gabe gogoh mangkasomani hanami bani goluh nami. Ronsi rencana-rencana na ijahan i pe Tuhan sihobaskonon nami, kami menyerahkan semuanya. Sebab apa yang boleh kami lakukan tidak akan pernah mencapai hal yang terbaik jikalau kami tidak datang mengharapkan pertolongan Tuhan bani haganup. Ibagas Jesus hanami domma martonggo hu Bamu. Amen. Bapa pakon Inang kuria nami, paima ipatumpu hita galangan hatarimakasihonta, roh hita ma hata ni Tuhan na mangkatahon bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kuria ni Tuhan, ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Mulak ma ham ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma hubanta ganup. Salam sehat. Tarpuji ma Tuhanta, boi hita maribadah sadari on ibagas na dear, sai lambin marsangap marmulia ma goran ni Tuhanta, sonai homa jadi malas ni uhur hubanta ganup tene. Ya, isisei hanami hasoman na beribadah hun rumah. Salam sehat ma hubani nasiam ganup na lang boi rap pakon hita beribadah sadari on ijon. Mungkin sidea hun rumah ni bei tene. Salinari salam sehat. Mardingat bani minggu na salpu, domma isosialisasihon panitia pesta ulang tahun 30 tahun GKPS Cijantung, 3 minggu nari hari H-ni. Jadi dear homa hubani nasiam panitia, ibagas menjelang ulang tahun, hari ulang tahun ai, torus ma nasiam bersosialisasi hubani jemaatta. Padas nasiam ma teknis ganup perayaanta pakon pra ulang tahunta. Jadi panorang ibere hanami. Biar, shalom. Horas, selamat hari Minggu ma. Terima kasih, PMJ nami, Bapak Pendeta. Jadi, izinkan kami di sini panitia inti untuk ulang tahun kita yang ke-30. Jadi, kami mungkin akan sosialisasi reguler. Jadi, ada beberapa hal untuk kita ketahui semua bagaimana kegiatan kita nanti, baik pra ulang tahun ataupun pada saat hari ulang tahun. Jadi, kalau boleh kita lihat dari slide ini, boleh next. Jadi, kita akan mulai mungkin sesuai dengan ting-ting kita, ada pra ulang tahun di tanggal 1 Oktober. Kita mulai dari jam 7 pagi hingga jam 2 siang dengan beberapa kegiatan. Pertama, senam lansia, senam bersama lansia. Jadi, semua jemaat, anak sekolah minggu, na maposo, inang bapa, akan berolahraga bersama para lansia, para orang tua kita, dimulai jam 7 pagi. Kita akan menggunakan kaos yang ada di depan, yang mungkin beberapa sudah melakukan pemesanan dari minggu lalu. Contohnya ada di Inang Sekretaris. Jadi ini warna merah. Ada dua warna ya, Kak, ya. Ada warna merah dan warna biru. Jadi mungkin yang belum melakukan pemesanan, bisa nanti setelah acara kita ini, kebaktian ini, boleh di depan ada stand kita untuk bisa melakukan pemesanan, baik untuk orang tua maupun untuk anak-anak kita. Yang berikutnya, kita akan adakan lomba antar sektor. Jadi ada lomba untuk bapa, ada juga gabungan inang dan pemudi, yaitu catur dan tenis meja, dan juga senam irama. Jadi kita persiapkan kelompok-kelompoknya yang untuk ikut dalam perlombaan catur, tenis meja, ataupun senam irama. Berikutnya, ada juga lomba antar sektor, yakni lomba anak sekolah minggu. Lomba antar sektor berikutnya, lomba masak mie gomak. Ini gabungan Bapak Inang, naposo ataupun lansia kita. Dan itu adalah rangkaian rencana kita untuk pra ulang tahun di tanggal 1 Oktober jam 7 pagi hingga jam 2 siang yang dimulai dengan senam bersama. Ya, jadi itu adalah hari pra ulang tahun tanggal 1 Oktober. Jadi supaya kita siapkan waktu kita, persiapkan rencana-rencana kita untuk olahraga bersama, kemudian juga ada lomba-lomba, dan supaya kita semua dalam keadaan sehat. Ya, berikutnya, malam pujian ucapan syukur yang kita lakukan di tanggal 8 Oktober. Jadi dimulai dari jam 6 ya. Jam 6 sampai dengan jam 8. Ada makan malam katanya. Kalau yang tadi tanggal 1 ada makan malam nggak, panitia? Makan siang. Tanggal 1 makan siang. Hah? Makan mie gomak ya. Tambahannya ada, Kak? Tambahannya ada ya? Oke, tambahannya ada kata bendahara. Bendahara bilang ada makanan tambahan ya. Ya, kemudian malam pujian syukur, Sabtu jam 6 sampai dengan selesai, tatap muka, yang akan khotbah akan dibawakan oleh pendeta kita, Bapak Alex, Bapak Pendeta Alex Topu. Jadi persiapkan kita, hati kita untuk kita memuji. Oleh karena telah diberkati Tuhan gereja kita hingga usia 30 tahun. Berikutnya, hari ulang tahun kita di tanggal 9 Oktober. Jadi ibadah minggu, kemudian ada perayaan yang semoga kita dapat selesaikan di jam 3 sore. Jadi mungkin ada beberapa kegiatan juga. Next-nya. Jadi mungkin ini agak kecil yang kuning ini ya. Mungkin dia agak naik dikit sedikit lah. Naik sedikit. Jadi ada beberapa kegiatan kita. Peresmian ruang sekolah minggu dan balkon. Ada persembahan pujian. Kemudian ada acara kita di kebaktian emeritasi sintua. Dan juga ada peluncuran buku tahun, buku 30 tahun GKPS Cijantung. Dan di acara kita ini kita akan adakan pengumpulan dana ataupun janji iman yang seperti sudah kita sampaikan minggu lalu, bahwa ini untuk turut ambil bagian dalam pelunasan, dalam pembelian ya, pembelian AC dan juga pembangunan balkon dan sekolah minggu. Jadi dan juga revitalisasi sound system. Ya. Jadi berikut juga kita akan adakan ulang tahun kita, perayaan ulang tahun. Tortor, ada tortor, ada tortor hiap, dan juga ada door prize. 30 lebih. Nah, jadi ya rencana kami ada door prize yang mungkin ada sekitar 30 ya. Jadi jika ada dari jemaat kita yang ingin memberikan juga sumbangan materi dalam bentuk door prize, panitia siap menerima. Jadi ini untuk kita semua merayakan ulang tahun GKPS kita yang ke-30. Jadi segala sumbangan baik materi ataupun doa-doa kita lah yang paling utama ya, supaya acara kita bisa berjalan dengan baik. Next-nya masih ada? Ya, mungkin seperti tikting kita. Jadi kita harapkan nanti ada pengumpulan tok-tok riap 100.000. Dan ini seperti yang tadi kami sampaikan, untuk ambil bagian janji iman kita, pembelian AC dan revitalisasi sound system sebesar 90 juta. Jadi mungkin kalau kita perhatikan saat ini, kondisi kita saat ini, kita masih akan melakukan banyak perbaikan, jadi kita ambil bagian lah, karena dari panitia sarana prasarana menyatakan, menginfokan bahwa biaya yang dibutuhkan sebenarnya lebih dari ini. Jadi momen ini kita ambil untuk turut bagian di pesta acara ulang tahun kita ini. Next-nya, mungkin ini agak besar kan? Ya, jadi ini adalah formulir janji iman yang akan diberikan di saat ulang tahun ya. Di tanggal 9 Oktober yang akan dibawa oleh para jemaat, dijawab jemaat. Di bawahnya ada nama keluarga, alamat sektor, nomor HP, dan berapa yang sudah di dalam doa kita untuk membangun gereja kita, berapa kesanggupan kita. Sistem pembayarannya cash, tunai, atau transfer. Ya, itu kemudian jika secara lunas ataupun cicilan, tolong diberi tanda. Ya, kita ada pilihan 3 bulan atau 6 bulan. Oke, jadi ini yang akan kita bawakan di dalam doa dan nanti akan kita berikan di gereja di tanggal 9 Oktober, di hari ulang tahun kita. Nah, ini mungkin contoh kaos ya. Bagi yang belum melakukan pemesanan, boleh ada di depan. Ataupun yang sudah memesan kemarin, minggu kemarin, bisa dicari di depan bagaimana pesanan selesai atau belum. Mungkin itu ya. Ada lagi? Mungkin itu dari kami panitia, mungkin tambahan. Ya, terima kasih. Untuk keuangan, kalau ketua mungkin agak sedikit takut ngomong masalah keuangan ini kayaknya dia. Karena dia ini, kalau saya boleh sampaikan, keuangan, Bapak Inang, pesta kita ini akan membutuhkan biaya sampai di angka 50 juta. Jadi jangan terlalu kaget nanti ya, kenapa kok mahal sekali 50 juta. Gitu, padahal yang mau kita cari lagi tambah 90 juta. Ya, 50 juta ini memang paling besar nanti di porsinya ada di konsumsi. Ya, kita ketahui bersama konsumsi kita ada tanggal 1, tanggal 8, tanggal 9 gitu. Jadi Bapak Inang, dana yang kita butuhkan paling tidak 50 juta dulu. Ini yang buat kita gunakan untuk biaya pesta. Tadi kalau 90 juta itu biaya yang akan kita kumpulkan nantinya, yang akan kita serahkan kepada tim sarana prasarana gitu. Nah, bagaimana kita mencapai dapat 50 juta? Tentu ya memang besar harapan kami, kami bisa mencari keluar ke eksternal gitu. Tapi juga mohon bantuan juga dari kita semua, mungkin yang punya channel, yang punya relasi gitu. Beberapa yang sudah kami usahakan adalah mantan-mantan na maposo yang ada di jemaat ini tadinya. Itu sudah coba kami hubungi, kami dekati gitu. Nah, mungkin juga kepada orang tua kami di sini yang mungkin niombahnya sudah tidak di sini, boleh juga ya dicolek lah istilahnya gitu untuk membantu pembiayaan dana pesta kita gitu. Nah, ini sudah ada beberapa yang masuk, puji Tuhan. Terima kasih untuk keluarga yang sudah memberikan. Tapi ya memang kami mengharapkan kita semua, bukan hanya kami yang mencari dana gitu ya, tapi mohon bantuan ya Bapak Inang yang punya mungkin niombah yang belum, yang sudah tidak di Jemaat Cijantung ini, bolehlah juga dimohon bantuannya untuk pembiayaan pesta kita yang 50 juta ini gitu. Tapi itu pun nanti kami juga kalau memang dirasa masih perlu, kami juga nanti akan datang kepada jemaat kita di sini gitu. Mohon dibukakan pintu rumah lah istilahnya gitu ya, supaya kami bisa memberikan proposal untuk pembiayaan pesta kita gitu. Tadi itu beda lagi dengan janji iman gitu ya Bapak Inang ya. Janji iman itu akan dikumpulkan di hari H-nya tanggal 9 gitu. Sampai hari ini puji Tuhan sudah seminggu kita bekerja sesuai dengan warta kita sudah ada di angka 14 juta. Artinya masih ada 36 juta lagi yang perlu kita kumpulkan untuk kita bersukacita sampai dengan di tanggal 9. Kami percaya kita semua akan bahu-membahu sehingga kecukupan dana boleh ada lagi kita semua. Gitu Pak Ketua tambahannya. Pak Bendahara, cukup? Sekretaris? Cukup. Ya, terima kasih. Itu dari kami. Ya, jadi sonai ma hubani panitiata, panitia ulang tahun, ase idukung hita tene. Ya, sada malas ni uhur do hubanta ganup rup marayahon 30 tahun, janah dukung hita panitia, janah itonggohon hita homa, ase dear sukses pardalan pesta ulang tahunta bani tanggal 9 Oktober on. Ya, jadi age pe iarbiskon panitia soal dana biaya, ya artini sada haporsayaon do hita, yakin do hita, bani ganup acara pestata na lalu na lewat, boi do mardalan dear. Jadi on pe dear do ai, pasti ipasu-pasu Tuhan do hita bani rencanata ai. Jadi Ulang bosan hita, songon nihatahon ni ketua nongkan, reguler do torus sidea mensosialisasihon acara pesta ulang tahunta, terlebih teknis-teknis ni tene. Ya, terima kasih ma. Na mangihut, jadi perhatianta tene. Khusus untuk kebersihan ni garejanta on, jadi perhatianta ganup, mungkin adong tompoh atap sampah na adong i ruangan on, atap lupa hasomanta mamboan sampahni hu darat mambuang bani ingananni, ase hita na mangidah ma mambuat. Ase borsih garejanta on, ase jenges, artini rumah ibadah ai kan identik dengan suci. Jadi ulang be adong tompoh namin, terutama bani ruangan. Terlebih perhatianta, i selah-selah ni kursinta on adong aha guna, kesanni songon tempat sampah, tapi lang tempat sampah ai. Jadi gati do ijai solot Aqua, Aqua atap aha sene, aha, sampah permen, ulang ma namin ibaen ijai. Boi ma ijolom hita, kaluar holi hita han gareja on, ibuang hita bani tempatni. Jadi ai perhatianta khusus ma ai. Ulang be adong tompoh ibagas ruangan gareja on. Jadi na mangihut, tarima kasih ma hatahon nami hubani majelis na mangidangi sadari on, terlebih hubani panditanta na padaskon hambalian na madear banta sadari on. Begitu juga untuk na maposo, song leader, dan keyboard Surya ya, dan multimedia, begitu juga protokol kesehatan COVID-19. Jadi sai marpasu-pasu ma Tuhan banta ganup, sehat ma hita bani na mandalani ari-ari na ibere Tuhanta hubanta. Horas ma hubanta. Hubani hasoman na melayani, ase hu lobei on ma hita, ase isalam hita jemaatta. berkuasa.